Tiban ikan lawas. Yén tiban kudang tiban kadén. Adané déwék dini nyak pada ngiring sapakayunan Ida murdan jagat di Mandala Jati. Melah kraos jagaté dagdag kerta tur maning sida ban ngamargiang kraos sakerti loka Baliné mekas. Ni madan Segara Kerti. Apa ni madan Segara Kerti? Sing ada lén mula genah, masuciang genah ni madan pamelukatan. Panjaké sampun nyungkemin, nggak satunggal matiban macepok. Anganyudakan mala papa lesaning jagat. Angameh tirta pawitra ring sajeroning segara. Segara masih kraos. Ni madan sumber kaidupan, sumber kauripan para petak janané. Kéwala, di pelih ban ngitungang segarané, pelih ban ngitungang pasé, pelih ban reklamasi tanpa kajian, segarané masih pinaka wabah, pinaka sumber konflik. Apa ngranang déwék nyatu buka kéto? Segara pinaka sumber konflik, dugas pidan Indonesiané kalawan Cinané ngrebutin madan perbatasan laut. Ni madan konflik Natuna. Pang sing ja kéto manipuan. Pang nyak sida lanus, pang nyak kedék pengenyung ngancan kelukas, banyaké pangaluh masih ngalih gaé lo kéto téh. Iya, iya. Ada menyek sama petek sama ada di tengah. Né ada bekas. Ngiring Ida Déwa Agung Miang, jeg lén rasa marep kaping déwék. Berangkat kenyang, kenyang. Dadi déwék jak ngetuk-ngetuk lontang. Waduh, Yudi kadi baos duéné, katiang kadi anak tampias. Satunggal titiang kacunduk ring Cokor I Déwa, jeg tios rasa klentugan tangkas titiang. Dikengken kantos kumat jantung titiang. Paman. Ayo, Paman. Dados titiang nampa. Waduh, sampun ngusut-ngusut titiang, waduh. Titiang aja sing sakit tua nitu. Tua dengan titiang, tuanan tua-tua sampah. Ya sapunapi kekeh dipun tu. Titiang. Merasa tegang saja gelah. Tunggu tadi gitu. Pamekasné jani Paman kadén suba. Diam-diam moné-moné kadi rasa kalihan kayang. Banyak-banyak lagi pada semua. Rasa sing tuna yang saya Madaging kadi baos Cokor I Déwa. Sané nggih purun ring Cokor I Déwa. Rasa ring pewayangan Cokor I Déwa, ipun nénten purun. Waluya kadi jangkit ketebang ipun. Kéwanten titiang medal nyidabun jag ipun rak sirah. Santukan titiang. Gumanti, guman kadi ring Cokor I Déwa. Titiang gumanti saha nyobiahang sapunapi sangkan Cokor I Déwa. Isi pesané. Jalanin pipi kayu tebang jalan. Yén sing mas matur ring Cokor Déwa. Yén sampun majeng ring Cokor Déwa, majeng ring jagat duéné, tadaha rikalaning bayu ngandunian atau pati, dados pakebat kayu ketika titiang misadia. Né sang suba Paman. Né sang suba ulah tiga. Paman. Dan yén tuban itung itu, Paman. Sakéwala pamekasan jani gelah. Yan batin Paman ajak gelah ngitung bumi. Sing sami ngrasa. Buin besik. Yén dadi pangidih gelah. Pang sida Paman. Mas, Paman sing rasa. Janten Dwagung, kantun manut titiang nampénin nunas kapitangan Cokor Déwa kadi sapunika. Yén ajak gelah sawai-wai, Paman kades. Gelah suba telu pesan balu, Paman. Kasih Paman terus, Paman. Sayang-sayang ngejer untuk. Wau, Cokor Déwa maos sengaja. Kahanan balu sapunika pang ten iwang titiang nampénin. Jana Cokor Déwa. Sida ké Paman bakal ngatur ayah ketemu. Dulu saja batin Paman. Menunggu aja gelah sudah Paman ada satu ngiring. Yén dados sampun ngiring ajeng banyak. Pang keni sampun Cokor Déwa. Icén edukasi yang salah ring masyarakat. Titiang neking ati, neking kuas matur ring Cokor Déwa. Yén sampun wénten kayun ring titiang suksma. Makasih kéné, Paman. Paman kada sudah jelas bahwa tanpa pikan kada sebenarnya kéngkén gegabur. Kimud manah tu, kimudan kayuné yén kantos kekala banyak sami pun naon, anak titiang sapunika taler panyeroan duéné taler somah titiang. Banten ring puri wénten peken tu. Paling bes-bes, Pak. Bisa dia bisa ngiring kayun Cokor Déwa. Yén sampun kadi sapunika, nggih. Lanjut, Pak. Jani, kayun gelah apa kuning? Iya, Nak. Kantun ring taman, menawi kok. Ring taman. Terus, Pak. Bersih-bersih Pura Dalem. Aduh, masa gue disuruh nyampat? Nggih, apa kan nyampat sung gén tuh, medal gén tuh, majujuk gén itu di pemedal gén. Kan nyak cara rangda bukan. Aduh, kayak naik gén kaki, kan ada naik tuh medal jak suung, kita mudik ya. Pemudi ngarang. PKK kita masih. Oh. Mungkin medal apa ya, aku dapat pemudi, PKK anak demen aja tuh. Kayaknya caranya ngaé alis nyerang kita. Kayaknya caranya masang bulu mata. Kayaknya caranya masang. Tapi ada anu nih tengah mata nih kan. Apa ada anu kan? Hah? Toples. Soplé. Soplé banget ya. Aing dia payah PKK jadi kalau udah mudi ya. Tapi malah mawen kénten. Lain sing PKK kan. Lain dia. Selfie, magenap, kadi rasa ngaé kopi, matitohan. Borang, meju, matitohan. Aduh. Nah, kan, Nyai. Kemudian kan mana? Pemudi ngarang, PKK ngarang, kayaknya aja. Pesantian kalau ini udah minta begitu, begitu. Kali aku nggak ngurus déwék. Maka dari itu, buat yang menang, Bang Mak Asing dia bodoh, gitu, kena. Bang menang. Dia kada menang. Orang menang, sing level. Waterboom, sing level. Itu kade. Jelas kali waktu né pang jam 12 siang, men semang liu nak kaya, saya masih liu nak kaya, pang jam itu bukan, eh. Jam 12 siang. Suung, kade evening. Aduh, nomor tadi, bum. Lalu, dia ke Bang Diang. Oh, Bang Diang, evening. Ngomong, harus boleh tuh. Baru boleh tuh. Nyén, dia mau packing aja rencana nih, Wan. Aman, Kumarampe. Ngapain banyak adanya masih di dia, no? Ajak dia, yuk, jebur, ajak dia, yuk, bén nyilam, bén kena, bén nyilam, bén kena, gitu. Pokoknya marah, ada boleh, lo, awal, abeng, nyanyi, suang. Boleh, lo, kamu, aduh, sang alo. Aduh, ngomong nyanyi. Ngeng matane gitu. Mati matane. Terus, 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 ya, terus. Mati dia, nanti dia, dia, pada mengkap di samping batu. Ada nak turun kan, ada yang boleh kebanyakan. Ngedek pukul banyak. Mati dia, nanti. Waktu mati, sudah, sudah. Wah, ya, lain berdua, nggih. Nggih, nih. Ada yang jamak, ada yang jamak alu gue. Nomor ada yang hidup, apa ada kaimur. Itu sibuk, eh. Dan manggian. Halo. Di Sumba nih ada di Puri deh, ayo. Nih. Mencurigakan saja. Malah bupati. Bobane gendrung. Kayaknya cara cepat. Jam hijau aja ibu abang lunga. Kayaknya cara berung aja buyung. Sing kisen-kisen. Bolon. Kalau bermain deh, bau simpen di HP. Ada pantauan. Kalau Bali ya macam-macam. Ya kalau aku kasih. Kira apa sih rumah? Kumpul bareng-bareng ngatak-ngatak aja aku. Kengkeng kali. Bawa bubu apa kengkeng? Macam-macam. Hah? Wala apa ini? Wah. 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 Bateka. Cupaké. Cara kéngkén nih, kalau dunia-dunia pendidikan, ah. Buat mah, buat muka jelek-jelek, ibu udah ada ini. Kan dia kan ngoro-ngoro, yang ngoro benar-benar, ya. Ada yang apa dingah, apa dingah, nah. Saja, sami deh. Apa yang Sira makanten kadi sapunika. Iya, deh, ayo gitu-gitu. Yén becik ponyong mandi sapunapi? Kadén saya waé borong. Dangkang badi nyandukung. Bani nggak waé. Bani cang bani raja. Iya. Bani. Dong sira kajak mawa awak punika titiang tuh. Wah. Kawiyatiané tiang matur ring Kodéwa. Apa? Titiang sampun tua, ibun Kodéwa sampun lingsir, ten mampu titiang tuh. Seperti? Masanya titiang kadi baos kuwina wénten hubungan sareng Ida Ibun Kodéwa. Belum, belum. Belum, apa sampun? Urip nyuri. Nggih. Yén kok merasa sing mampu, dia masuk gigi empat. Gigi kuda nggih. Gigi satu. Rancas. Gigi satu nanging. Cuanten sampun masuk enggak ya nanya sampun. Ya, kalau nyah ada yang, kok nanya apa bangkung? Kenapa? Apa orang Déwa? Beman sih gitu. Bukan sing aneh, kating lah. Apa tuh orang? Apa orang Déwa? Nek kalau dan misi kena tiangé, tiang pengabuti atau selupit. Banyak hatinya, banyak. Banyak ibunya. Ibunya sayang, apa yang Déwa nih? Oh, kan ayu yang beda. Ibunya sayang. Déwa sama selendang. Nah. Ini selendang. Kan perlu kan selendang, kan dulu kan tiang selendang. Mas, kok di tiang, tiang mas. Oh, sampun semenak mengos getor nak lingsir. Napi katunah kéwanten ngebaos pada kepaida. Mumpung ya wénten baos ibu éling nak ayo nak. Ibu kadang menjanji ke tiang bisa mayu. Kalau nyatu karma di tiang sareng sira jadi karma di tiang. Oh, ada ibu ingat nih. Sing sananya Déwa sangsaya. Napi? Man beli Déwa ning Déwa nih. Beli Minapura? Nah, jadi udah anak kita nih. Ah. Oh. Yo, napi? Kan sing bocor yang mukul ya. Sira ke bawah sini ya. Wong kena mukul ke kene. Awaknya gedé. Bang, ngasih kukus yang belum kukus. Carik sampun, Pertamina sampun. Oh, Bungalo sampun mau bijak. Tapi berapa kono? Ibu nak sudah ngitung, mana ada paman nih, Déwa nih, ada yang tiga. Walau sing ngisi ban paman, ayo niangé. Kalau ten madaging ban ibu. Nih. Ini betul. Matagihan pilar. Matagihan pilar. Kan ya pilar, viral tuh. Ini tang namanya anak nawang tuh. Viral, viral. Apa? Viral. Oh, ya. Ibu lah tapi dia. Yén ada benane tiang lah. Ngeton pemarkir ibu nih kéné-kéné ya, Darmo. Kepala aku senangnya anten, Darmo. Kaon Ida Ibun Kodéwa, kaon titiang Kodéwa sané nguén Agung sampun. Ah, kaoné yang rajané paman ya. Gusti Sadiané. Asing-asing ané tunas I Déwa lakar isin ibu. Nah, yén kéto aman. Paman, apa semayang Paman kan bilang? Mangkin sapuniki. Gegarangan titiang ngaturin Kodéwa mangkin. Titiang ten pules medeng ngiring ibun Kodéwa. Ngiring titiang sané kuasan daya. Ten pules medeng ngiring ibun kami. Nggih. 24 jam. Nah, begitu kéngkén winayan Paman. Titiang mangkin mamanah ngaseng Kodéwa. Jadi payas titiang Kodéwa. Aduh, jangan salah. Titiang Paman mabet-mabet kaya siang mau gedang salon mencari korban nami. Eh, Pak Déwa Narko, sing waktu Déwa. Oh, nama dia? Payas. Itu kan payas sekala saya bawa sekala. Ke sablon sapunika. Aduh, mesti pada lo. Sablon. Salon. Nggih, nggih. Ya, salon sing nama yang bilang sing nama. Déwa, ada kasih Déwa. Mangkin jagi tedun titiang daging pangkiran titiang. Isin pangkiran daging tedun titiang. Pangkiran titiang tedun payas. Isin pangkiran apa mana? Oh. Suruh toke aja. Suruh ketemu ada gambar titiang, Kodéwa. Nggih. Wih, jadi kéngkén yang jadi. Siapa, Kodéwa? Riantukan payas sané dumun atur titiang Kodéwa sampun, sampun ical makasami. Sané mangkin, jadi sing titiang penyanyar. Oh, gitu. Terus, siapa, Kodéwa? Apa kéngkén? Dengklengan cokoré. Macem. Dengklengan cokoré. Oh, mesti gitu. Nggih. Ini Déwa lakar payas ini. Lidahé celepak. Dados karo ular kobra. Sampun. Ledang gitu, naik. Ledang lidahé. Ngajak Kodéwa tepung. Iki sampun mapupul sami daging pangkirané. Nggih. Rusak. Siaga nih, siaga. Daging gedé ini. Angkan darah. Angkat yang orang. Saru itu saja dah dulu. Aduh. Abi cara nang main tanda tangan. Macam suun merajang me weh. Jangan banyak sek. Itu namanya asik. Tapi kenapa rasanya nih? Tadi mau pecah besi warna. Iki kawasan terus tadah bangku. Tadah bang apa sama warna? Oh, tadah sama bang. Nggih. Ya. Kan mangkin. Jadi kayak sampun misayu deged pada ungkapan. Pengenayang deged. Wau sapunika sampun nyusup asen-asen titiang. Oh, kéngkén nak majalan, kéngkén nak masemita, panganan ibu. Kan tadi cara perjalanan biasa. Sané mangkin keperlu atur titiang kadang Ida Raka. Ida Raka saking Winupura daken alunga ke dalam wana ngaturang sané mangkin punia. Kagak. Loh. Alin pesu dongeng nak ngenak. Nggih, dan biasanya. Kéto, Paman. Né jani pamisi mangkayun gelah kéto masih kena kéto. Lah lakar terus. Pangkat segala kemarin jalan. Terus. Paman mangkuk aja. Paman mangkuk. Hah? Oh, iya. Wah, wah. Ai, jak semangat kan dong. Wih, ada yang sing kerada nak mau balik. Bané drama, jasa saya ada drama. Eh, tumben kita. Uli semengan tiang takon. Mo, gendang ngigel. Nah, sing ada bel nang. Ya. Jak polos terus bungutné. Pas tiang ngaba maan kucit ketemu. Jak bel yang nemu. Nul. Jani ngigel ke Art Center. Wih, lemo, jangan dadi mangku. Mangku apa iki sing lakonin, ya? Mangku kucit ngamah, dekat kucit tiangé, deh. Kebat-bat tiang kucit, ya. Baru orang mangku ke nyai kedék. Nawang bogan, jani mu, ngemah nyai ngamah. Misi ngemah-ngamah, misi tan migelan. Ni jani lah boten. Teka mémé. Teka kurenan tiang, Bu. Engkén mémé, Pak. Mémé bapak. Duwé tiang bapak aku. Manuk kéto. Bang, kita aman. Tiang ke kamar. Nyemak tiang. Jalér, sepatu, makaca, nyemak topong, jajané di hari bulan. Mriki, Pak. Jak tumbén setil, jak kehilangan jet dogén di jumah. Yén sing ilangan jet, nyanan kan kula uduh jet. Begitu. Yén nak lu, terus omongin, pasti terus kegedeg. Jak muka jemak taset set. Ngomel mau kurang dia. Jak kula nak wani, jak sesai ke pintu. Pasal ada, nak nelpon jak ijak nyemak sepatu nyemak jalan matas, jak mekar. Ben momok kejagang dia. Nyai dadi artis, oke. Ya, apa artis? Menak asal bo maan ngigel di Art Center pasti artis, walaupun artis jelék. Pasti artis ada apa tuh kan? Ini, Bu. Ijo kadang mau kerjaan, Bu.